Assalamu alaikum. Oho munasaba wahe usiku muhuu wahe mdrumshe harumwa ye dunia, ngarirengao ye shabaha shinu ritekeleze ze marahaba zahatru ni harumwa ye daula nyitukufu yahatru, yesa yaridjuliza ukaya ye mdrumshe ngudjoka usherehi le 8 mars. Ngariombao Mnyezi Mungu wo usiku uwo uripviriye ndro si wandru washe, ritekeleze wadjau eze marahaba zahatru ho usoni, edhwamana jimla waheze la duwani uliyo ye makati yanu, pvokao harenge ye initiative mwengoni mwezi eza muhafilisha harumwa ye ledaho la duwani, yanike ye mdrumshe ye daraja yahahe, yanike mdrumshe ye valeur yahahe, yanike mdrumshe yaonese ukaya mdrumshe yetsi mdru bahi harumwa ela duwani. Harumwa hunu la duwani, ngapvo ze poste pvokao zido hambwa zinu mpaka mwanamme, apvaha zisa zibadiliha. Ngariombao Mnyezi Mungu ike kazidjaziya pvanu, kazina uziya pvanu, eka Mnyezi Mungu apvendze. Ngariombao ritekeleze wadjau yeze marahaba zahatru harumwa wanashe walo hunu la duwani, nano wanashe watru wasa wandisa ufanye misomo yahao harumwa ye ntsi ya Komori, watsike wahara na wadjitekeleze hunu la duwani, wadje warengerele, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliye, wadje wahundre ze place zahao, parce que pvanu leo eka ramba ukaya mdrumshe nge harumwa ye hazi ya la duwani sha, yapvo ngapvo ye hazi yabidi yaifanye, ike sawa ne mdrumme, ngapvo neze hazi pvokao ngarizifanyao, zo kazidokana ukaya, yapvo mdrumshe pvo ufanyao, ngodjolipvwa namna fulani, pvahe mdrumme ngudjolipvwa namna fulani. Sisi ngaridjo uomba ukaya, heni mwanamshe waheze la duwani, yadje, ritsanganyihe, rangaliye ze idara pvokao karidja occuper, raha karidjarenga funvu ya urenga ze dhwamana zahazo, ridje ritsanganyihe, rione namna ridjo usaidiwa, beka Mungu apvendze, ye dhwamana pvokao de yabakisha eze dhwamana za la duwani, pvokao mdru mdzadze raha kadjahundra ze haki yahazo, au raha karidjaumbiwa rirenge ze dhwamana izo, sha tsi ndo ha ukaya kapvatsi mdrumshe yastahiki, hau kapvatsi mdrumshe yalona ze masharti yatsongeza wo pvokao mdrumshe wa la duwani ibidi yanikiwa yo poste ya udirecteur général, ngizo, sha unu wakati na madjaaliwa, Mnyezi Mungu ka o wakati udja, ngazidjo buho wandru, eka o wakati udja, o wandru walazimu walona e masharti yayo, wawo wesa ngwao hunu la duwani. Ndo ngomba Mnyezi Mungu ike ngazidjo ubadiliha e makati rendao, ha ukaya inu initiative yahe genre, pvokao mwengoni mweze perspective zahe ye sirikali, ne waziri wahatru wahe mali, ne mhuu waheze la duwani, ngenizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.